halo, apa kabar? Di video kali ini saya akan membahas tentang benda-benda wajib yang ada di rumah ketika sudah punya bayi. So, simak videonya sampai habis. Nah, berikutnya yang wajib banget, madu. Madu pun harus madu murni ya, ada yang tok, maklum ya. Ini madu. Ini sebelumnya saya tuh suka banget langganan di Lebah Madu. Tapi sekarang tuh dia kok, dulu kalau nggak salah saya belinya di Shopee. Ini tuh daerahnya masih daerah Jawa Barat, kalau nggak salah Karawang. Tapi kemarin saya cari, dia udah pindah tokonya. Jadi di daerah Jawa gitu loh, jadi jauh. Nah makanya saya ganti pakai ini, madu kelengkeng ini. Ini saya cari di Tokopedia, harganya ntar saya cantumin ya, saya lupa. Ini wajib banget, masih disegel karena masih baru. Yang ini habis. Nah pakai yang ini juga bisa. Ini kandungannya banyak. Jadi ada manggisnya, ada propolisnya, ada habatus saudanya. Nah, ini juga bisa pakai alternatif. Jadi yang mana pilih-pilih aja. Nah, yang ini tuh selain ketika dia sehat, ketika dia sakit pun saya pakai ini untuk dia tetap stamina-nya kuat. Jadi kalau misalnya dia pernah tuh dia diare, terus lemes banget karena udah diare terus muntah-muntah, nggak ada makanan yang masuk sama sekali. Alternatifnya apa? Selain saya bikin oralit, saya pun pakai air madu. Jadi air madu ini pakai air putih, ya kan? 1 gelas air putih, 1 sendok makan madu. Campur, diberikan setiap 15 menit sekali. Supaya apa? Dia tetap ada energinya meskipun nggak ada makanan masuk. Jadi kalau sakit, dia nggak mau makan, ya kan? Sudah dibuatin makanan kesukaan juga nafsunya sedikit, dia harus tetap minum. Karena yang berbahaya adalah ketika dia dehidrasi. Kalau dia nggak mau makan, it's okay. Tapi kalau dia udah nggak mau minum, itu bahaya. Kenapa? Karena bisa menyebabkan dehidrasi. Jadi saya berikan ini setiap 15 menit sekali dulu ketika sakit. Nah sekarang pun begitu. Kalau sekarang dipakai untuk menjaga daya tahan tubuh. Jadi diselang-seling. Hari ini habatus sauda, besok madu. Jadi selang-seling kayak gitu. Kalau sakit pun masih pakai ini. Sedikit pilek, sedikit demam, pakai madu ini. Mereknya apapun yang penting madunya murni. Lihat tokonya, lihat ratingnya, lihat reviewnya. Jangan sampai beli madu yang kecampur dengan bahan-bahan yang bahaya. Jadi lihat ratingnya, rating tokonya, lihat reviewnya juga. Ini wajib banget ada di rumah. Dan selain itu juga saya harus stok kurma. Tapi kenapa selalu harus ada? Pertama itu adalah makanan atau minuman yang sunnah. Jadi kurma itu, terutama kurma ajwa, adalah kurma kesenangan Nabi. Saya berusaha untuk menyunahkan kehidupan saya sedikit demi sedikit. Selain baik bagi tubuh, juga berpahala ketika kita mengkonsumsinya. Jadi kurma itu saya pakai untuk satu sarapan babanya Musa. Jadi sarapan babanya Musa itu mudah. Beliau hanya makan oatmeal, campur air, kasih diabetasol, lalu kasih kurma, kasih pisang. Tuh simple nyiapin makanan suami saya. Kalau Musa, kurma ini bikin jus campur sama pisang sama susu. Itu minuman favoritnya Musa. Pernah ketika sakit pun dia yang tadi saya bilang nggak mau makan sama sekali, saya selingi pakai madu dan pakai kurma. Kurmanya di blender pakai air 1 gelas, kurma 3 biji. Di blender diberikan 15 menit sekali. Jadi banyak alternatif lain, ya kan? Sekreatifnya kita bagaimana. Yang penting anak kita tetap berenergi meskipun nggak ada makanan yang masuk. Yang penting cairan tubuhnya tetap terpenuhi. Jadi madu habatus sauda itu selain untuk Musa, untuk saya dan suami juga bisa dikonsumsi untuk menjaga daya tahan tubuh. Benda wajib berikutnya adalah ini. Disinfektan spray. Saya pakai
Saya pakai disinfektan spray ini jauh sebelum COVID-19, ya kan? Jadi setelah punya bayi, waktu itu 2016, saya pakai disinfektan tapi yang merek IQ-Sun. Nah, fungsinya apa? Untuk membersihkan udara, ya kan, salah satunya itu. Terus membunuh kuman dan bakteri. Karena saya di rumah juga buka les pada waktu itu ya. Anak-anak murid saya yang banyak yang ketika flu pun mereka masih tetap les. Daripada anak saya yang masih bayi ketularan, saya ikhtiarlah pakai IQ-Sun. Jadi setelah anak-anak selesai les, saya semprot ruangan, saya semprot benda-bendanya, supaya apa tujuannya itu. Tapi qadarullah, kalau misalnya sudah waktunya sakit, meskipun kita sudah ikhtiar, tetap saja sakit. Yang namanya seorang ibu suka penasaran, dia akan mengupayakan segala macam cara untuk melindungi buah hatinya, ya kan? Nah, karena sekarang ini lebih mudah didapat dan harganya juga lebih terjangkau, maka saya pakai ini. Tapi saya agak gimana ya? Karena di sini saya baru sadar bahwa fungsinya membunuh bakteri dan jamur. Jadi virus nggak bisa kayaknya ya. Kalau lihat bacaannya, jadi rencananya saya mau ganti yang merek yang ada gambar burung elangnya itu. Ada tuh mereknya, yang warna hijau tutupnya, botolnya ada hijau-hijaunya. Saya mencoba mau ganti itu karena dia juga mengandung kayu putih, ya kan. Nah, sekarang saya menggunakan ini. Intinya disinfektan spray itu perlu. Selanjutnya adalah ini cairan anti serangga yang organik. Dia itu aman. Kenapa? Karena dia diproses dengan teknologi time release. Bahan aktifnya itu akan dilepaskan secara konstan dan perlahan-lahan hingga 6 bulan untuk sekali aplikasi. Jadi kalau udah disemprot ini, krimnya tahan 6 bulan. Jadi semut, kutu, yang lainnya dia tidak akan mampir selama 6 bulan. Residunya terurai secara alami sehingga ramah untuk lingkungan, untuk manusia, dan juga untuk hewan peliharaan. Karena kebetulan saya juga memelihara kucing di rumah. Jadi pakai ini tidak khawatir, ya kan? Tidak khawatir keracunan karena dia bahannya aman bagi lingkungan sekitarnya. Selanjutnya yang terakhir, ini ada di barisan terakhir. Apa? Tetap Sunmol. Diberikan ketika sakit, rewel, anak tidak nyaman. Ya, ini pilihan terakhir. Udah kepepet banget baru ini. Pakai Sunmol supaya anak lebih nyaman. Kenapa? Karena demam itu sebenarnya adalah pelindung diri kita dari virus atau bakteri yang berbahaya. Jadi ada virus dan bakteri yang mati apabila tubuh kita demam. Jadi itu sebenarnya melindungi tubuh kita. Jangan sedikit-sedikit anak demam dikasih obat, ya kan? Kenapa? Tujuannya tadi. Apalagi kalau misalnya dikasih antibiotik. Jangan. Sakit flu nggak usah kasih antibiotik, karena antibiotik itu adalah khusus untuk yang penyakit disebabkan oleh bakteri. Kalau oleh virus, jangan pakai antibiotik. Kenapa? Nanti anak resisten sama antibiotik. Ketika anak benar-benar membutuhkan antibiotik, dikasih antibiotik udah resisten, udah kebal. Nah, makanya jangan mudah menggunakan antibiotik sebelum benar-benar diperiksa. Harusnya tuh, saya tuh agak gimana ya, mungkin ini kontroversi ya, apalagi saya bukan tenaga kesehatan, tapi memang banyak dokter yang memberikan sembarangan antibiotik ketika flu. Jangan, Pak Dokter, Bu Dokter. Saya kenapa berani ngomong seperti ini? Karena saya adalah follower sejatinya Dokter Apin, ya. Saya benar-benar belajar di Instagramnya Dokter Apin bahwa pemberian antibiotik tidak boleh sembarangan, harus diperiksa dulu anak ini sakitnya karena virus atau bakteri. Kalau jelas anak ini karena flu, jangan diberikan antibiotik, ya kan? Jadi parents di rumah hati-hati, jangan mudah memberikan antibiotik kepada anak supaya tubuhnya tidak resisten terhadap antibiotik. Lebih jelasnya, parents bisa follow Instagramnya Dokter Apin. Jadi beliau adalah dokter spesialis anak yang membahas seputar penyakit-penyakit yang jadi langganan anak.
So follow Instagramnya Dr. Apin atau beli bukunya, ada bukunya Berteman dengan Demam. Terutama untuk orang tua baru, benar-benar ini recommended ya. Jadi ketika kita menangani anak kita yang sakit, kita lebih tenang, tidak panik, agar kita bisa menjadi orang tua yang lebih siaga lagi untuk anak, lebih baik lagi untuk anak. Oke? Nah, parents, anak-anak yang flu itu tidak dibolehkan diberikan obat flu. Jadi biarkan mereka flu, tapi obatnya apa? Dikasih booster untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Apa? Makan makanan yang sehat. Sup ayam jahe itu bagus banget loh. Terus minum yang banyak. Terus dibawa olahraga, dikasih makan makanan yang bergizi, kasih vitamin, udah. Nggak perlu dikasih obat-obatan. Itu di luar negeri udah seperti itu. Jadi istirahat yang cukup di rumah, diberikan makanan-makanan yang bergizi sama orang tuanya, udah seperti itu. Satu lagi apa? Laktobe. Saya lupa. Itu wajib banget ada di rumah. Jadi ketika anak diare atau sembelit bisa dikasih laktobe. Nah, sekian benda-benda yang wajib ada di rumah, baik anak kita ketika sehat atau sebagai stok persiapan, ya kan? Persiapan, bukan kita ingin anak kita sakit, tapi kalau misalnya udah ada obatnya di rumah kan kita mudah ya kan memberikannya. Tidak harus nyari-nyari dulu ke apotik, tapi kita udah siap sedia. Terutama untuk anak-anak balita yang aman dikonsumsi atau dipakai oleh mereka. Jangan sedikit-sedikit gunakan obat kimia, gunakan dulu bahan-bahan yang alami, yang aman untuk anak. Itu deh. Ya, semoga bermanfaat ya untuk parents di rumah. Jangan dilupa untuk di like, di komen, and di share jika video ini dirasa bermanfaat. Dan untuk yang sudah subscribe, terima kasih sudah subscribe channel ini. Yang belum subscribe, ayo di subscribe. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.